Cuando te toca reparar un equipo que fue maltratado por personas con muy poco conocimiento. Solo pudimos salvar el de abajo, el de arriba quemaron el compresor por mala instalación en el compresor, y la tarjeta que no envía la señal de estar. Estos series son de 110 volt y vienen con contactor para el compresor debido a su alta corriente similar a los de 36.000 BTU. Mira nuestra calificación en Facebook.